Suster. Apakah benar ini dengan Ibu Nita? Benar, Suster. Oke, bisa cek dulu ya Bu. Oke, benar. Bagaimana keadaan Ibu pagi ini? Saya kurang enak, Suster. Tadi malam kurang tidur karena batuk terus. Apakah Ibu sudah minumnya yang banyak Bu? Sudah, Suster, tapi tetap saja. Oke, bagaimana kalau saya anjurkan untuk latihan batuk efektif Ibu? Apakah Ibu setuju? Iya, Suster, setuju. Baik, kemungkinan nanti kita akan melakukan latihan batuk efektif kurang lebih 10 menit ya Bu. Nanti saya akan pindahkan posisi Ibu. Jadi nanti batuk efektif itu bertujuan untuk membantu mengeluarkan dahak Ibu agar nafas Ibu bisa lancar dan tidur Ibu juga bisa tenang. Jadi saya akan mengambil alat-alatnya terlebih dahulu dan Ibu bisa istirahat rileks terlebih dahulu ya Bu. Iya, Suster. Baik, terima kasih Ibu. Saya ambil alatnya. Baik Ibu, di sini saya sudah membawa alat-alatnya. Saya akan mulai dengan merubah posisi Ibu ya Bu. Iya, Suster. Saya bantu ya Bu. Apakah posisi ini sudah nyaman Ibu? Sudah, Suster. Baik, di sini kita akan mulai ya Bu. Di sini nanti kita akan mulai dengan nafas dalam ya Ibu. Apakah perawat lain sudah memberikan latihan nafas dalam Ibu? Belum, Suster. Baik, di sini saya akan ajarkan terlebih dahulu ya Bu. Jadi nafas dalam itu Ibu tarik nafas dalam-dalam menggunakan hidung, kemudian tahan 2-3 detik ya Bu. Kemudian hembuskan dengan mulut seperti bersiul ya Bu. Jadi kita akan lakukan nafas dalam selama 3 kali ya Bu. Nanti diakhiri dengan Ibu seperti batuk untuk mengeluarkan dahak Ibu. Jadi hal seperti itu merupakan tata cara untuk batuk efektif ya Bu. Saya akan praktekkan terlebih dahulu ya Bu. Iya, Suster. Jadi kita nafas mulai, nanti Ibu bantu hitung saya Bu 2-3 detik. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hembuskan. Tarik nafas lagi. 1, 2, 3. 1 kali lagi. 1, 2, 3. Hembuskan. Jadi berusaha batuk Bu. Sebelum kita melakukan nafas dalam, nanti Ibu salah satu tangan di perut Ibu, di abdomen, daerah abdomen, dan satu tangan lagi menyelam di dada ya Bu. Baik, kita akan mulai mempraktekannya. Coba Ibu praktekkan apa yang sudah Ibu tadi lihat pada saat saya mencontohkan ya Bu. Coba Ibu. Satu tangan di sini. Ya. Tangan di sini. Ya, bagus Ibu. Lalu tarik nafas. 1, 2, 3. Oke. Oke, satu kali lagi. Apakah sudah dahaknya mau keluar Bu? Baik, ini tisu Bu. Minum dulu ya Bu, air hangat. Baik, apakah dahaknya sudah lega Ibu? Sudah lumayan, Suster. Untuk nafasnya sendiri sudah mulai lega? Sudah, Suster. Baik, jadi
Tadi nafas dalam itu bisa menguatkan diafragma ibu untuk membantu darahnya keluar ya Bu. Jadi di sini kita telah melakukan nafas dalam dalam upaya batuk efektif ya Bu. Kita sudah melakukannya dan keadaan ibu sudah mulai lega. Saya sarankan ibu bisa melakukan batuk efektif tersebut dan berlatih sendiri ya Bu. Di sini saya akan tinggalkan spot-spotnya di sini. Kemudian nanti ibu bisa minum kembali. Ini air hangat bisa melegakan tenggorokan ibu. Baik, kita akan bertemu lagi nanti pada jam 10 ya Bu Nita. Kemudian jika ibu ada keperluan tertentu atau keinginan bisa menghubungi saya di ruang perawat ya Bu. Baik, saya akan kembali. Ibu bisa istirahat. Apakah posisinya seperti ini atau diubah lagi Bu? Tidur saja suster. Oke, saya bantu ya Bu. Baik Ibu, selamat istirahat kembali. Saya kembali ke ruang perawat. Assalamualaikum.